Rɔ nyuɔth i̱ ji̱n wut. Ji̱n wut mi ca jek a däkɛ. Ci kum a i̱ ɣöö bi jak gɔaa. A däk. Ku min go̱o̱r ji̱n a i̱ ɣöö kä ruaadɛ ɛ ɣöö ca na näk mi näk nɛɛku mɔ. Nɛɛku mi näk kɛ. Ɛŋu ci näk? Ku mi ca ku jek rööl a yarkɛ. A yarkɛ. Ji̱n wut bɛ duŋ nɛɛni diaal thilɛ gua̱ndɛ. Mi ci nɛy diaal mi ca car ji̱n wut ba yarkɛ a jiäk ba tok zero level run nɛy diaal ba bɛy di jäk nɛy diaal. Thilɛ wi̱c mi dee ji̱ kɛ cuɔy kui̱ kɛl kä nuän ji̱ kɛ kui̱ kɛl ca dee tuɔɔk but kul min yɛn ji̱ a i̱ ɣöö. Mɛ ruac mɛ ŋäran a i̱ ɣöö. Mɛ ruac mɛ ɛ ran a i̱ ɣöö dee lar yɛn ran a i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö mɛ näk kä jaŋ kä cuc ɛ kui̱ a i̱ ɣöö. Ɛn carɛ kɛ capkun kari. Especially cap ti te Greater Nasir cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ cap diaal ɛn kɔŋ gɔw kɛ ma cuŋ kɛ kɛɛl ka i̱ ɣöö. Thilɛ ti bɛc ti jɛ kɛn kɛ lɔ̱ŋ. Cap ti te kä Greater Nasir kɛ cap ti kä kɛn nɛy tin kuakä la pal ɣöö yieth kɛ kɛ kumɛ kä wa te kumɛ rɛydiɛn mi cɔal a i̱ ɣöö. Ɛ kumɛ diɛn kumɛ. Ani bɛl i̱ yɛ. Ɣän la ruac ni ciaŋ kɛ kui̱dun yɛn i̱ din la ji̱ a i̱ ɣöö. La cɛr mi ci tëëk ram mi da̱ŋ yɔ̱ɔ̱t kä kiɛ mi dee go̱o̱r bɛ ruac kä. Cäŋ puɔ̱ny i̱ wi̱i̱ yɛt ca go̱o̱r one day ɣöö dee ruac kɛ jɛ. Rɛw do̱ ji̱ ram la dual kɛ lär ran duɔ̱ɔ̱rɔ kiɛ ji̱ ram la dual kɛ ruac ran ɔ. Cä gɔaa kɛ ji̱ ci gɔaa ci ji̱ ram gɔaa. Kɛn top of leaders tin te kä IO kɛn diaal kɛ na ti ciek ji̱ kɛ na ti ciek. Mi bi dual kɛ ɣöö lär raan duɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu bi dunan kulɛ riɛl kä mɔ kä mɛ ti lɔcdu mɔ dɔ̱ŋ jɛn bi duɔ̱ɔ̱r jak gɔaa run ɛŋu ci lär mɔ. Cɛ yi bi cam kä thil bɛ lɛl ji̱ ruacni kɛ jɛ. Rɛwdɛ. Ni diaal tekɛ party ni tin kɔ̱kiɛn. Ji̱ party ni. Dhɔran cäŋ derɛ ŋot kɛ mi cucɛ. Bɛl i̱ yɛ. Ɣän cä la̱t yɛ lɔ̱ŋ mɛ wal mey kä cä ruac lɔ̱ŋ kɛ yɛ. A ɣöö mëë jiɛn kɛ yɛ mëëdan mi lo̱k yɛn ko̱r jɛn ɛn dhɔrun däkä. A kɔ lar Riek Machar thilɛ cieŋ wiakä Nathir. Riek Machar ciënda kä Jubɛ, ciënda mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱rda mɛn tëë thi̱n somewhere. Riek Machar thilɛ luɔ̱ŋ mɛ bä lat run kä Nathir. Yɛn ka Nathir tëë yɛn tuni lo̱k yɛn ɣöö ba na näk ba ciɛ manikun näk cia kac raar kɔ Riek Machar la raar wa moc party. Cia cu nyuur rɛy dɔaar kɛ party nikun cia luny cäŋ. Ciɛ lɔn cieŋ kual däk kä ko̱r lo̱k yɛn ɛ mëëdan jɛn da̱k dhɔrun ɔ kä cia wä nyuur dɔɔr cia luny cäŋ bia ko̱r bä tɛr bia dhɔrun bä gaŋ. Mu yɛn mɛn kä Nathir bia mac bä yɔt kä bia ko̱run bä tɛr rɛy dɔɔr kä Nathir Riek Machar bɛ yɛ pen ɔ nyiey yɛn kä na. Ci Riek Machar cɛ yɛ bi pen ko̱r. Mi jiɛn yɛn mi la raan jiɛn kɛ lo̱k ɣöö i̱ pin kɛ na ko̱r Riek Machar lo̱k ɣöö ba ko̱r tɛr ba na dhɔl kä ba gaat kɛnɛ män ba kɛ näk kɛn tɔ̱nɛ gaat kɛnɛ män dhɔrun kual näk tɔ. Let's say yɛn gaat Greater Nathir. La raan jiɛn bɛ rɔw tɔ̱ gua̱a̱r mi tɔ̱ rɔɔd thi̱n tëëk mi lo̱k Riek Machar, Riek Machar lo̱k ɣöö yieen na lo̱k ɣöö tɛr kɛ ko̱r kä bɛ rɔw moc gua̱a̱r mi rɔw tɔ̱ thi̱n. Jɛn ɛn ciɛ liŋ dee wec ɛn na̱k ɛ capkɛ na̱k kɛ gaat kɛnɛ män kɛ dɔŋ. Kä duackɛ jɛ chemical weapon kä bo̱k renal thi̱n ciɛ. Kä ŋot ɛ bit yɛn. Bɛ ŋot ɛ thuɔ̱k bä mɛ jiɛn yɛ kɔr Riek Machar lo̱k yɛn go̱o̱r yɛn lɔcdun ɣöö bi na nyieny ni. Yɛn ɛn ko̱r nyieny yɛ mɛ. Riek Machar cɛ bi mec ben kä cɛ bi ben bɛ cuɔ̱ŋ kä prɔn kɛ macdiɛn ɛ bɛ mac duec thilɛ jɛ. Kɔn mi cäŋ mi dee kɔn luäŋ kɛ lätni. Banɛ wä thɔl kä banɛ wä kan jɔɔk duɔ̱ɔ̱r mi canɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci duɔ̱ɔ̱r ku nyan banɛ muɔ̱ny kɛ mi kan kɔn jɔɔkdɛ. Thiäŋ ni a lar kɔn ɛ dhɔran cɛ kɔn nyan a kɔn ci na jɔɔk Riek Machar tëë Riek Machar mi pen a wä bi na yiëth tëë Riek Machar bi ŋu lɛl kɔn ci na jɔɔkdɛ. A jɔɔk ji̱ dhɔran cɛ kɔn nyan. Komi cɛ ku jɔɔk ji̱n kumɛ a ɣöö cɛ thöl thilɛ mi lätdɛ kä kɔn rɛy dhɔran. Kɔn kärɔ ka̱m ni rɔ la cieŋ ala dhɔr. Banɛ dhɔran banɛ gaŋ. Mi ti kɛ luaŋ ji̱n gat ɛmɔ tekɛ luaŋ ɔ. Läni mɛ di luaŋ kɛ läni mɔ. Mi luäŋ ni mac kɛ no̱o̱ni no̱o̱ni ɛ mac. Mi bɛ bä kään ja duec bɛ. I̱ tëë Riek Machar mi pen a ɣöö tɛɛr kɛ ko̱r bɛ kään ja wak mi wi̱i̱ wä no̱o̱ŋ mac. Ɛŋu thol yɛn kɛ no̱o̱ŋ mɛcni mɔ? No̱o̱ŋ kɛ mɛc ka thi̱n kɛn cap ka thi̱n ɛn i̱ di bikɛ bä duec. Cikɛ bi bä nyan bɛ kään ja duec bakɛ duec. Gui yɛn ɛ dee yɛn kɛ no̱o̱ŋ mɛc dee kɛ bä dier piny baŋ bikɛ kɛɛth bɛ kään ji̱ kɛ wak. Ci Riek Machar cɛ thukiɛn däm kum kä cɛ di yɛ däm jiök yɔrɛ tɛɛr kɛ ko̱r. Gaari ŋu gaari. Cɛ rɔ jakä yak kɔn in kä cuarɛ dhɔran jakä bɛ jiäk. Kä mi lät kɔn ila kɔn. Wut mi ɛ kɛc kɛ duɔ̱ɔ̱r ya bar rɔ dɔɔl a nyuuri jɛn cäŋ kɛ wä mɛmɛ ci kɛc kɛ jɛ mɔ bɛ lip. Ɛ ku raan la jiök i̱ bi lip i̱ ber kɛ mɛ lɛɛl mɔ. Ku kɔl a kɛc ɛ te banɛ cuɔ̱ŋ wi̱dan dɔɔr gua̱a̱m dɔ̱diɛn banɛ wä nyuuth thi̱n banɛ dhɔran ba̱ny rɛy dɛɛk. Yɔw riɛk ben bɛ cieŋ lɔ jek baŋ thilɛ ɣɔw raan. Gaari nɔmɔ ciɛ ruac mi gɔaa la raan wee cɛ duɔ̱ɔ̱r lä kɔɔr Riɛk Macar bi dun a jiɛn bä rɔ moc gua̱a̱r mi wee rɔ tɔ̱w thi̱n bɛ cieŋ ba̱ny baŋ. Run mëë lo̱k ɛmɛ gak kɛ jɛ mi wee ben run bɛ cieŋ lɔ jek baŋ thilɛ ɣɔw raan. Ji̱n mi ci kul jek i̱ tëëk mi ci lo̱k Riɛk Macar bɛ nyuur cäŋ din. Mi wee riɛk ben run bɛ yi bɛ jek cäŋ biɛ gaŋ. Ruac mi yɛn ruac mi gɔaa. Ɛn riet ti la latdɛ kɛ yɛ. Ram mi nhɔk kɛ gɔaa kɛ jɛ. Ram mi lo̱kɛ malic. Bikɛ käp nɛy din bikɛ käp bikɛn kɛ käp ram mi cikɛ käp, okay, it's fine. Riet ɛ dɔ̱diɛn. Tɛ video mi cä lat cäŋɛ dan kɛ kui̱ kä mëë ci rɔɔdɛ lar i̱ dhɔaran kä Greater Nathir. La Ulaŋ kɛnɛ Nathir. Kä kɔn gat duany la kɔn cɛk. Min go̱o̱rä ba lar. Wuni. Ce̱tkɛ mëë cä lar yɛ ɛn gat Nathir. Ɛn wut Cieny Liɛth, ɛn wut Cieny Bicuk. Ɛn dhol Cieŋ Kuek. Mi ɛ Nathir ciɛk ɛn gat Nathir. Min bä la̱r yɛ. Kɔn rɛy dhɔran. Min gɔaa kä dee dhɔran jak gɔaa lam na lan jɛ. Ji̱ ram ŋäc ɣöö di̱t duɔ̱ɔ̱r lar ɔ. Kä bi biɛt kɛ jɛ ciɛ bi lar jiäkɛ. Cäŋɛ dan cä ruac kɛ kui̱ kä mëë ci tuɔɔk kam commissioner kɛnɛ wali cä ruac thi̱n. Kɛn diaal kɛn gaatdi kɛ ji̱ dhɔaar. Kä kɛ gaat ti ca dap wi̱c ti ca dap cäŋ. Ti mi tiɛɛk mi tuɔɔk kamdiɛn mi bee jiäk. Cikɛ rɔ dee rɛy kärɔ̱ dee kɛ rɛy kɔn. Kä kɛ kɔn dee duɔl lar ɔ. Ɛn mëëdan cä lar i̱ Honorable James Gatluak. Mi cɛ message dee jäk kiɛ cɛ jɔw ɛ cä lat cɛ jäk, I don't know. Cä lar ni dee ruac kɛ jɛ. Gua̱thnikiɛn diaal kɛn gatdi go̱o̱r ɣöö dee ruac kɛ raan i̱ bɛ raan dee la duundɛ a ruac ni nɛy. Min gɔaa kä raan kɛn min jiäk kɛ jɛ dee kɛ la̱r ɛ. Kä mi gɔaa kä ji̱ mɔ ji̱ raan mi ci la̱t ɔ ba la̱r ji̱ ɣöö ji̱n ci mi gɔaa la̱t wec guur dhɔrun. Ɛnɔ cäŋ ni mi ci kɔn rɔɔdan ŋi̱eec kɔn nuäärä mɔ kɛ ɣöö mi tëëk mi gɔaa mi ci raan a la̱t banɛ lɔ la̱t run mi cɛ kulɛ li̱w ca bi la̱r ɣöö i̱ mi ci la̱t i̱ mi gɔaa a dee rɔ kul com dee mi gɔaa mi dɔ̱ŋ la̱t. Ci kɔn ŋi̱eec ni rɔ kɛ ɣöö ba gɔɔy raan lɔ la̱t kɛ cɛ li̱w. Ɛn gat Nathir mi tëëk mi la̱r rɔ kä gaat la gat Nathir i̱ Greater Nathir ciɛn a dual kɛ raan dee la̱r raan. Kɔn gat Nathir thilɛ ram mi pɛn nhial mi den a dual kɛ jɛ bɛ kän jal lɛ duɔ̱ɔ̱r kä thilɛ ram bä raar piny muɔ̱ɔ̱n mi den a dual kɛ jɛ bɛ kän jal lɛ duɔ̱ɔ̱r. Kuäär ɛ kuäär kɛ nɛɛkɛ kä nak kɛ nak kɛ kuääriɛn. Thilɛ kuäär mi da kuäär baŋ ɛ thilɛ na. Rɛy ruac in go̱o̱rä bä lat mëëdan cä yɛ jiök ɣöö yɛn di̱t. Thilɛ di̱t dhɔaar kä Nathir yɛn gat duany. Nɛmɛ ruac ɛ thi̱n ruac ɛ rɛydɛ. Kɛn gatdi, let's say leave. Kɔn i̱ tin kɔ̱kiɛn wuni complicated. Cɛ gɔaa a ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r complicate ma mi thia̱k thia̱k mi dee thuk ɛ gɔaa kɛ ruac ɛ ji̱ cieŋ ala ji̱ dhɔaar ni ti ca dap cäŋ kɛɛl. Mi dee thuk ɛ ruac a ca la jakä kä bä tac ba mi di̱i̱t. Yɛn i̱ diaal la ruac tɔ̱ ŋakä cɛ thia̱a̱c ba lɛ wee ci kɛ luaak thia̱a̱c ba lɛ wee ci kɛc thia̱a̱c wuni yɛn lueek rɔɔdun. Kɛ kɛn yɛn i̱ la yar kɛ duɔ̱ɔ̱r. Riwdun dhaatu kɛn yɛn i̱ din ci raan ruŋ go̱o̱r dɛr mi gɔaa mi thuɔ̱k mi dee cieŋ rialikä. Kä dee na jakä wä na nhiam gɔaa derɛ lar. Yɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ lueek rɔɔdun. Raan gɔaa ni ɣöö mi tëëk mi jiäk cäŋ jaŋ ni rɔ kä ram ɛn biɛ rialikä ɛn biɛ jak gɔaa. Latdun kɛ riet tɔ̱tɔ̱ jiɛn a kuuthdun kɛ gatdi. Ku mu ɣɔk lar tɔ̱ nɛ ëë gal wun mi yɔl gal walɛ wä cɛ thia̱a̱c. Bi kɛc i̱ guic i̱ gal walɛ wä cɛ gul thia̱a̱c la thuɔ̱k nyuun ni ŋä baŋ. Mu a wee kɛc i̱ thia̱a̱c bi gal walɛ wä kɛc i̱ thia̱a̱c nyuun ni ŋä baŋ. Yɛn dhaatu kɛ yɛn da̱k. Yɛn i̱ tɔ̱tɔ̱. Kɛn yɛn i̱ go̱r go̱r dee na thɛ dee da̱k yɛn i̱ ruac tɔ̱ ci ŋak thia̱a̱c ci ŋak thia̱a̱c go̱r yɛn wä dee na thɛ dee da̱k. Ɛn bä ruac kɛ kui̱diɛn kɛn gat da̱r. Let's say a kuat tok kɛ nhiam nɛy din nhiam nɛy din ruac tɔ̱ kɛ kui̱ wun mi yɔl gal walɛ wä ci gal walɛ wä cɛ thia̱a̱c cɛ thia̱a̱c gal walɛ wä la cuec cɛ rut gua̱a̱m. Cɛ dee mi thia̱a̱c cɔt nɛ bɛ wä kɔr ja̱a̱nɛ. La ba li̱eŋɛ gɔaa yɛn i̱ tɔ̱. Gal walɛ wä cɛ dee mi thia̱a̱c cɔt nɛ bɛ wä kɔr ja̱a̱nɛ. Ɛ bɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ. Cuɔ̱c jɛn cɛ rut kä Nathir thilɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ kualɛ appreciate kä la rɔ gal walɛ wä cɛ mi gɔaa lat. Kɛ ɣöö cɛ nhɔk bɛ cuc kɛ cap kɛɛl cɛ nhɔk bɛ te kɛɛl kɛ cap kɛ. Bɛ nyi̱i̱th kɛnɛ pi̱w kɛ buɔth kɛ lul mäcni. Bɛ kɛ rut kɛɛl kɛ gaat. Kɛl mëë ca Gatluak ca appreciate kɛ jɛ kä ca nhɔk. Ɛnɔ. Kä jɛn ɛ kun a la kac nhial mëë ci wi̱c yet ɛ lar ba Gatluak ba woc. Jɛn ɛ kac kɛ na nhial. Ɛ lar kɛ jɛ ca Gatluak dee woc, Gatluak nhɔk nɛy ɛ. Ɛ raan ram mi gɔaa ko cɛ cuɔ̱c ɛmɛ rut kɛɛl kɛ nɛy. Cɛ rɔ sacrifice ɛ wä bɛ cuc kɛɛl kɛ nɛy. Kä ji̱ ram la ruac ɔ cɛ Gatluak thia̱a̱c, ci cuɔ̱ŋ. Ɛ rɛw do̱ yɛn i̱ diaal ruac tin lat kɛ jɛ, ɛ kɛc ŋuthi cɛ thia̱a̱c, ɛ kɛc ŋuthi cɛ wä kɔr wut mi cɔal ɛ Par Kuol, ɛ ci kɛc cɛ wä kɔr Par Kuol. Lueek rɔɔdun yɛn. Yɛn mi kɛ yɛn ja̱a̱ŋ wuɔc rɔ rɛyda, mat rɔ kui̱ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱ ram la ruac inɔ, ji̱ ram go̱r ɣöö bi cieŋ da̱k. Mi tëë gua̱a̱r mi ci riɛl kä mi di̱i̱t wä thi̱n, mi kul go̱r ɣöö cieŋ däk bä wä gua̱a̱r mi wa̱thi̱n kɛ wä thi̱n kän dhɔran da̱k. Yɛn i̱ diaal la gɔ̱r kä peny ni ŋak ci ŋak thia̱a̱c, ŋak cɛ wä gua̱a̱mɛ, lueek rɔ. Raan cia jiäkni mi gɔ̱r mi kän thar ŋa̱c. Wut mi cual i̱ Kɛc Ŋuɔ̱th. Mëë biɛ kä Jubɛ. Mëë cɛ cop kä Mandɛɛŋ, ɛn jɛn ɛ ba Mandɛɛŋ min bok jɛ kɛn ji̱ kumɛ kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ci Kɛc cɛ cop kä Jubɛ. Mëë cɛ cop kä Mandɛɛŋ. Kɛc mëë biɛ kɛ ministers. Mi tekɛ position. Mi bäny ni yɛ piny kɛ ɣöö cu ciɛ mani. Kɛc derɛ ben thiac rɛy dɛɛk kɛ guɔ̱mɛ. Kɛc mi cɛ go̱r bɛ thiac dee thiac ni kä Jubɛ dee ben ni jɛn ciɛ ta̱a̱ ɛ bä kɛ duɔl cäŋ ɛ dan. Mëë ci duɔl ben kɛn nɛɛkɛ kɛn kɔn ŋa̱c ɣöö duɔl i̱ raan Kiir. Mëë dan Kɛc mi go̱r jɛ bɛ thiac dee ben ni jɛn dee ben kɛ Jubɛ ɛnɛ dee rɔ declare kä government. Mi ca jiäk ba cɔl ɛ la wal cäŋ ɛ dan mi ca rɔ declare government dee kɔn cɔl ɛ la wal kä duɔl dha̱a̱r ca dee kɔn cɔl duɔl. Dee kɔn cɔl jɛ kɛ ɣöö jɛ ram tekɛ seniority lɔŋ kä kumɛ. Kä kumɛ IO mɛ kuec lɛ toŋ ni nɛy. Ɛn tok jɛ ni kɛ yuat mac kɛ 2013 jɛ ni kac jɛ raar kɛ jɛ. Raan IO ma walɛ. Wuni yɛn lueek rɔɔdun yɛn i̱ ti la ruac tɔ̱ ŋak kɛ cɛ thia̱a̱c cuarɛ na cuarɛ duɔr kua complicate baŋ. Yɛn dhɔr ka jiök mɛ wuni cɛ dee dak kɛ te ran. Ram mi wä tekɛ yɛt kä mi dee dhɔr mɛ ja jiäk dee ran li̱w kɛ cäŋ dee rɛ bo̱r. Mi ci ran te yɛt kä min dee dhɔr ka jiök däk di te di li̱w kɛ cäŋ dee rɛ bo̱r. Yɛn ila kuoth kɛ wi̱c ga̱a̱n kä raan wi̱c gat kä kuth kä ɛ nɛmɛ tëë nɛ ŋak cɛ tëë nɛ ŋak cɛ tëë nɛ gat can go̱r yɛn wä bi gat ba rɔɔdiɛn näk. Yɛn lueek rɔ. Gat wuni gat ji̱ käny ti gat duany ti cikɛ rɔ bi näk kɛ mi thil luɔt kɛ kui̱dun. Yɛn ila ruac tɔ. Bi jiɛn jäl na lo̱o̱p lo̱o̱p nɛ ɛ Kɛc Ŋuth tëë nɛ bi lɔ jiɛn ɛ Gatluak Lɛw tëë nɛ ji̱n ram mi tëë di. Mi tëë kɛ mi tuɔɔk mi jiɛn mi bee ŋu ci rɔ jak kä ram mi bi duɔ̱ɔ̱r rial kä mɔ. Mi la jak ni rɔ kä dääk duɔ̱ɔ̱r mɔ mi jak dee duɔ̱ɔ̱r jak wee jiäkä. Kɛc Ŋuth cɛ dee bɛ thiac cɔt ni. Rɛw do̱o̱ tik rɛy ciɛŋä min tik na tëë ram mi kui̱c raan. A cien dee lar gaat ciɛ läŋ pua̱nykun yɛn gaat ciɛ waŋ kɛ ciɛk tin la gaat ciɛ nyɛ liɛth ti. Ɛŋa kui̱c Kɛc Ŋuth ɔ ni rɛy tɛɛkä dee mi kuec cäŋ ni wän ɛŋa kui̱c mɔ ɣöö Kɛc dee mi jiäk lat kɛn ɣöö cɛ mi jiäk dee lat ɛŋa kui̱c mɔ. Wun yɛn cuarɛ dhɔran no̱ŋ yuac. Kɔn mi te kɔn thi̱n ciɛ mi gɔaa go̱r kɔn ɣöö kɔn banɛ dhɔran jak gɔaa. Wun mi cual Kɛc Ŋuth mi ca no̱o̱ŋ ɛ kumɛ IO ala wali. Kɔn dee kɔn gui̱ny ni ɣöö ɛŋu no̱o̱ŋ kɛ Kɛc ala wali mɔ kumɛ IO ɛ plan ŋuk ɛ tëë thi̱n ɛŋu go̱o̱rɛ bɛ la̱t ɔ. Ŋäc yɛn ɛ di ɣöö Kɛc mi no̱o̱ŋ mɔ do̱ŋ no̱o̱ŋ jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ca ŋa̱c ci ciaŋ cucä cɛ te wanɔ bä bä tekɛ ca̱a̱p ti ba bä la̱t ti jɔc i̱ banɛ survive kɛ kɛ ku yɛn ɛ la ŋa̱c di. Mi ci yɛn rɔɔdun ɛ päl piny ɔn yɛn i̱ tɔ̱tɔ̱. Ji̱n bä ti cuɔ̱c cuɔ̱c baŋ ji̱ ram mɔ wi̱i̱ kɛ mi lat i̱ guɛɛt ca rɔɔdiɛn ŋäc ca ji̱ bi cɔl bä la wali. Lat in lat kɛ Kɛc kä kumɛ IO kiɛ mɛ lätdɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ bi luäŋ kɛ lätni bä. Gaari kɔn ŋu gaari gaari ŋu la kɔn dhɔran däk lip gaari. Ruac ɛmɔ cä gɔaa. Kua ben kä yɛ yɛn gat da̱r ɔ ji̱n Kɛc yɛn Gatluak. Yɛn kɛ yɛn gat dhuaar Nathɛr kɛn Wulaŋ. A jɛn cieŋ a kɛɛl ɔ. Wun thuk nɛn ti kɔ̱kiɛn cuarɛ kɛ liŋ. Kuoth mi cɛ nɛy luäk kɛ yɛn ca nööŋ tɔ̱ la kuäär kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Dee yɛn te dun käpinɛ ko dee yɛn cuɔc gankun dee yɛn ɛ nɛn kɛnɛ dak dhuaarun dee yɛn ɛ nɛn. Instead bo dee yɛn wä liŋ dee yɛn influence nɛn ti kɔ̱kiɛn liŋ a bia tekɛ ruɔ̱ɔ̱cni kamnikun. Ruac ɛmɔ ca gɔaa. Wun ruac ɛmɔ ca gɔaa kɛ yɛ. A raan la liec jɔɔdɛ kä guic ro̱l ka jiök ɛ wec ɛ tëëdɛ. Rɛy dhuaar ka jiök guic jɛ wec ɛ tëëdɛ, rɛy dhuaar Nathɛr guic jɛ cɛ tëëdɛ. Kä gaat da̱ŋ di ti ci li̱w ɛn tämɛ. Ti dee yɛn ca rɔ kɛn gaat ti ci li̱w ti. Gaat ŋot tëëkɛ ti bikɛ survive di. Instead bɔ dee tekɛ influence ti bee ti bi yɛn kɛ liŋ. Dee ri cop kɛ ɣöö dee yɛ rɔl. Ruac ɛmɛ jiɛkɛ. Ruac ɛmɛ la̱tdɛ jɛ kɛ talpon. Kä mi jiäk nɛy kɔn raan face to face dhil la̱tdɛ. Thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi ba̱ thi̱n go̱lä kä thil gua̱a̱th bä yɛn thi̱n ɛ jɛn Nathir kɛnɛ Wulaŋ ti la dhɔran. Dee ra la̱r mi la duundɛ. Kɛ ɣöö nan kɔn ci kɔn thiek bä lar ɛ jɔm mi cieen ɛmɛ amäni mi ci raan ɛ jek. But ji̱ ram mi ci jek ɔ jäkni ɛ kä kɛ gatdi raan ɛ jek. Ɣän bɛl yɛ rɛwdɛ ɣöö mi ŋäc yɛ raan ti yɛn rɛy kä mi jiääk kiɛ rɛy kä mi bec bec mi cieŋ tëëk kɛ thuk ti bëë ti lat kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Di̱t kɛ päl. Kɛ guic riɛk in te nhiamdun kä guic cuɔ̱c in te dhɔrun. Nɛmɛ cieŋ cɛ tuɔɔk kä yɛ ɛ kɛn pi luɛn nɛn ti kɔ̱kiɛn dee guic tëëk mi lo̱k yɛn ɛ kärɔɔdun. Kä mi kuay yɛ lo̱k in pi luɛn ku yɛ lo̱k ni ŋɔak kamnikun kärɔɔdun kä riɛk di̱t ti nhiamdun ba la̱t ŋa. Riɛk di̱t ti nhiamdun ŋa biɛ la̱t. Wuni kɔn ni la ruac lueŋ ni rɔɔdan. Wun mi cual Gatluak Lɛw cɛ dee min thiac cɔt ni bä. Gatluak Lɛw bä nyin lat piny mëëdan kä organization. Kiɛ ɣöö ca nööŋ bɛ cuɔc dhɔaariɛn kiɛ bɛ cuc kɛɛl kɛ ciɛ mani. Ci Gatluak Lɛw dee min thiac cɔt ni. Mɛn bä kulɛ lar jɛn. Riɛk dhɔaran tëëkɛ ni ti ci ran lɔcda dɔŋ kä ca car ɛn ɛmɛ dhɔra la thok. Mi derɛ car rɛy dee kɛ ɣöö derɛ li̱e̱ ɛn te rɛy wec derɛ gaŋ. Duŋ mi la ran a car ɛnɔ. Nɛmɛ cɛ dee tuɔɔk. Ci nɛmɛ dee tuɔɔk. Yɛn i̱ di jɛ naŋ 35 te nhial tɔ̱ni. Dee yɛn wä mi ku yɛn share kɛ wä ba wä mi jek yɛn i̱ di kɔŋ amäni wä cɛ cop kɛ gatdi. Nɛmɛ ciɛ mi gɔaa. An ci lɔcda tɛth. Ram la ya go̱o̱ri dee cieŋ kuɔth kärɔadɛ kɛ ɣöö dee cieŋ dee rɔɔd näk kiɛ dee cieŋ dee rɔal kärɔa. Ciɛ ji̱ ram mi gɔaa ji̱ ram. Cien ji̱ nhɔk at all rɛy tëkädɛ cien nhɔk. Min dee thop yiëë la läär gatdi. Nɛmɛ yɛrɛ mëë ca lar a ruac Kuɔth yɛn ni niɛk rɔɔdun i̱ kɛ ŋi̱eec ka̱a̱cni kä ŋi̱eec niɛk rɔɔdun kɛ göök ti gueecni. Kɛ ɣöö kɛn bikɛ ben kä yɛ ce̱tkɛ rɔɔm i̱ kä kɛ jiöŋ yɛ pec di ca kulɛ ruɔ̱nyni rɔɔdiɛn kɛ tuanyni rɔɔmni. In pi luɛɛn i̱ wuni lapɛ rɛydiɛn ɛ guecɛ. Tëëkɛ in pi luɛɛn mi dee dhɔrun däk, tëëkɛ in pi luɛɛn mi dee ji̱ ya̱run däk lɔ duɔth kä ji̱ la buaar lapɛ rɛydiɛn ɛ guecɛ. Nɛy diaal cikɛ kɛn la good advisors. Tha̱a̱ŋ nath kɛ advice dee ti jiäk ti kui̱ raan ɣöö derɛ mi gɔaa lat mi dee wec tek kä dee wec a gɔaa. Ŋäc raan ɣöö dee lat mi dee wec däk. Tëë tha̱a̱ŋ nath la raan nɛn cuŋ wi̱i̱ däk kä yɛrɛ juɔth. Kä thilɛ mi lätdɛ kä wec. Kath ɛmɛ dee ruac thi̱n. Nɛmɛ a lɔcdä min go̱o̱rä dee lat. Ko lo̱kɛ rɛydä lo̱kä jɛ. Ci gaat dhuaar kɛl cikɛ dee tekɛ tɛr kä cikɛ dee tekɛ gɛm ruac kamnikiɛn. No. Rɛwdɛ kumɛ ɛn la kumɛ a i̱ ɣöö la kuany ni raan kɛ tit. Ɛ ɣöö ca ji̱ kuany walɛ la thuk ɛ run bɛ ram mi dɔ̱diɛn ben. Mi ca yɛ nööŋ kɛ ɣöö bia dhɔrun bä rialikä ka bɛ rɔɔdun kɛ tet kɛl. Ŋi̱i̱c rɔɔdun ni raan kɛn däman bia lɛ dee ti la̱t. Ji̱n Gatluak mi ji̱n commissioner kä ca kɛc nööŋ la walɛ. Go̱o̱r ɣöö bi rɔ par puɔ̱ny kecä. Kɛc bä go̱o̱r ɣöö bi rɔ par puɔ̱ny Gatluak kɛ ɣöö bia lät kɛɛl ɛ bum. Bi dhɔrun cuɔ̱ŋ ɛ gɔaa bum. Bi dhɔrun cuɔ̱ŋ ɛ bum. Mu yɛ lät kɛɛl kä bia cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛɛl kä bia ca̱r kɛɛl. Ma ram mi car jɛ dee dhɔrun ŋa̱r ŋa̱r bä dual. Ca liaŋ ni raan koc cɛ li̱w. Wun wialä kɛc ŋuth cɛ mi jiääk dee mi lat rɛy ro̱o̱l ka jiöök ɛmɛ cɛ dee tok thɛl jɛ. Ca raan liak koc cɛ li̱w. Kä Gatluak Lɛw. First time wä bä Gatluak Lɛw nɛn kä Nathɛr. Ala speech tëë cɛ lat, riet tëë cɛ lat ɛ jɛn pek wudä. Kä mi ci ro̱l da̱k ɛmɛn ca lat ɛ wun mi cual Gatluak Lɛw. Mi kui̱ci Gatluak Lɛw ni wän dit certify kä Gatluak Lɛw. Ciɛ dee bɛ lar walɛ Gatluak Lɛw cɛ thiɛc. Ŋäc jiɛ Gatluak Lɛw mëë tëëk manazama mëë lät manazama kɛ yio̱w da̱a̱n di la jek ɛ tɔ. Kä mɛ cɛ bä rɛy kumä kä ka̱a̱c ɣöö ɛ ciɛ wä tëëk yio̱w di jek ɛ bat ɛ ɣöö bɛ ciɛ mani. Bɛ kɛ bɛ lät kä mɛ go̱o̱r lɔcdiɛn. Wun mi yualä kɛc ŋuth bäny ni ministers piny. Kɛ ɣöö bɛ ben cäŋ rɛy duaar kɛɛl kɛ ciɛ mani. Gaari ŋu gaari. Gaat dhɔran ci kɔn bi ya̱r kɔn din. Ti̱ti̱ kɛ riet in tin dee thop yɛ tin go̱o̱rɛ dee ba lat ɛn thia̱a̱n nɛmɛ. Ti la läärä kɛ kui̱dä. Min dɔ̱diɛn Kɛ lat cäŋɛ dan ɣöö mi go̱o̱ri bi ŋäc yɔ̱t kä yɔ̱ni. Ɛnɔ ni diaal in jɔɔc ji̱ te kui̱c in ta̱a̱ thi̱n. Ni diaal in te kui̱c in ta̱a̱ thi̱n 24 hour di rɛ yɔ̱t kä. Mi ciɛ jɛ kɛ ta̱a̱ kɛ kat kɛ ta̱a̱ mɔ te data te ɣöŋä bi kɔn ruac. Nhɔkä jɛ ba ŋä com. Nhɔkä jɛ ba ŋä com. Kä nhɔkä jɛ mi tëëk mi cä lat ala mistakes ba jiök inɛ mɛ ciɛ dee lat inɛ diri lat inɛ kɛ ɣöö tëëk ni ti lany kɛ ɣä kɛ run. Ti ca ŋuak ŋa̱c kɛ nhiam a ka̱n ŋuak ni kɔn ŋa̱c ti diɛŋä nyuɔ̱th ɣöö nɛ mɛ diri lɛl inɛ kɛ ɣöö diri kulɛ gɔaa. Go̱o̱rɛ advice ni kun. Go̱o̱rɛ li̱eŋdun rɛy kä tin latkɛ. Go̱o̱rɛ ŋi̱cdun kä tin te nhiam. Kɛ ɣöö bia rep kɛ jɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛ riet in go̱o̱rɛ dee bä lat. Ram mi käpkɛ kä jɛ kɛ tekɛ kɛ luɔt gɔw kɛ kɛ jɛ. Ram mi lo̱kkɛ ca kɛ kok, ca jɛ bi kok bä. Kɛ kui̱c mɔ jɛ riet in jɔak in go̱o̱rɛ dee lar yɛ. Ci lɔcdɛ tɛth. Ɛn i̱ ta̱nɛ rɛy ti̱mä ciɛ manä kɔn, gan manä kɔn, tëë ci yiëëkiɛn jiɛɛn. Kɛ cäŋ mi cɛ cäŋ walɛ kä a wä kä run. Ta̱nɛ ti̱mädiɛn, ta̱nɛ pärädiɛn, kɛ ɣöö cäŋ mi bec bec kä kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, bä yɛl nyɔk mi cɔp yɛ lɛr kɛ tin kɔ̱kiɛn, tin ci bɛ rɛy cärädɛ ɣöö dee la̱t yɛ, yɛn do̱r la do̱r nuɔ̱ɔ̱rä, yɛn dhɔr nuɔ̱ɔ̱rä.